E pa N fla, yo rapaz, gosi nu ten ki ta konsiensializa, pamodi sinon, di li un xis tenpu, nha brother, un kuza N ta fla-u, di li un xis tenpu, nos sosiedadi kauverdianu ten dos direson, un ta pa ben, un ta pa mal. Bu ta ntende? Ma gosi nu ka ta ntende nau. Mas tardi ku nu oja nos sosiedadi fika ku tudu kalenbetxadu, nu ta ben ntende ma múzika, pamodi múzika é kuza ki mas ten forsa na mundu. Múzika ku múzika bu ta move, é ka milaka, kuza ki es fla, fé, fé ta movimentadu mesmu, ma múzika tanbe ta move. Ta move algen, ta move menti di algen, ta move tudu kuza. Agora bu ta uza algo pa, bu ta uza algo pa pa distruson, mo kel é pior ki bomba nha mano. I pior ki nos sosiedadi a ta bai so pa la, pende so pa la. Tudu omi kre entra na studiu, po musika bum bum bum, kanta asneras, kuantu mas asnera bu kanta, mas bu kredu, o ku kredu ki povu ya kreu, pulitiku komu es é mario, sima N ka sai ne kuze, o ki povu tudu el manda boka, es ta panha kuze, si kre kabelu es ta poi pa sosiedadi. Ora viva pessoal, ora viva! Li sta fala Anilton Levy, anhos é ben-vindu nes programa. Komu konvidadu spesial oji N tene li Nelson Cristo y Mister Vai. Trankil? Yeah. Mon ki sta rua? Nada ka buli? Tranquilidade. Es rapaz li ka sta li à toa, es tene un projetu en konjuntu ki más a frenti nu ten fala del. Uh, sobri múzika, ki é u ki es ta faze tanbê, Mister Vai kumesa antis di Nelson Cristo. Di lonji? Long time, long time. Credo. Ndal buleia, yeah. Yeah. Na tempo ndal buleia, yeah. Tra bu fala um pouco di kel bu começo lá, mori ki foi? Yeah, começo, começo di, di música, yeah. Pode yeah. fala um pouco resumido, pô, senão já, pa bem fala tudo, pa você não tem que tá planifica mais longo, ou então um filme, uma reportagem. Yeah. Como você fala de Di long time ya, des ki N ta lenbra di mi, N ta lenbra di múzika, mi N ta faze múzika. Pode ser nton, ya, inspiradu na otu algen ti ki N txiga momentu ki mi N faze nha projetu, N skrebe nhas múzika, nhas létra. Ma múzika, ya, desdi sénpri N ta lenbra nha múzika, modi ki N entra na múzika. Ten un múzika di bo ki faze txeu susésu anus atras, ki é Kabu Verdi. Ya. Fala un poku disu. Até, apezar di ser un múzika distanti, lonji, ki ki dura ki gravadu, ki foi fetu, mas Em termos di kualidadi di vídeo e di múzika também sta ku grandi kualidadi. Yeah, kel, kel múzika Cabo Verde la ta, ta faze parte di nha primeru álbum, ba, primeru e, yeah, su, primeru álbum. Uh -huh. Pamodi ya sta na sugundu álbum, depois mi ten fala di kela mas pa mas tardi. Ma kela ta sta na nha álbum di ki sai na 2009, kel yeah. era un, un álbum di un mistura, pode fla, pamodi sta zouk rap, sta funaná la, sta mesmu kabolove ou kizomba, si nu pode txoma-l si. Sta várius mistura di ritmu la. Ma antis di kel-la, ya N kumesa na múzika li na li na zona ki mesmu Txonbon, dipôs ba pa vila, kumesa ta sai pa más pa fora si, ben viaji. Ya, dipôs di viaji ki ben kontise kel álbum li. Sai na 2009 sima Ian flaba ya, ben sai un produson di videoclip ki ben di Fransa ku nha ekipa diretamenti di la pa nu fazi kel videoclip Cabo Verde ki pessoal ta falaba del. Era, era branco ku vinha cor branco, mes perdão. É ka, ya, é ka era branco branco, mas é um Ma mestiço. a nos, É um a nos tá na mestiço, Cabo ya. Verde não toiava digamos, É um tipo, mestiço. ya, Mister Vai vem com com francês, que vem fazer vídeo na Ah, Cabo gostava de, Verde, ya. gostava de que tempo, Que ya, Mister Vai ya, fazer ya. vídeo na Cabo Verde, aquele aquele, que tempo que sai aquele som. Oh, Mister Vai que está da power. Yeah, ta faze parte di kel álbum li, kel A mi power, vai yeah. angoxa-l desdi di mininu ta kanta, tempu di bomba stiki. Ke sa txota si. Pô, vai de manhã era di kes rapaz, kopu leti na toka, era pa sinti fui riku, né? Ki sai na kanta dipôs, nos di txoma nos era só es, só bomba stiki. Bomba stiki. Desdi grandi, desdi grandi, só bomba stiki, un bes bai. Vai, vai era di nha zona, di kasa Kareza, ntende? Nton dja foi un referência desdi txota. Desdi mininu, ta odja tilivizon na se kaza. Aí el dja el paraba el lei, bai so tras di múzika ku si Nike na pé, o Nike kes ténpu nu ta odjaba so na tilivizon. Vai tinha. Yeah, ke, ke, el, el era txeru maleta na altura nton. Era fidju, fi, si família tudu era txeru maleta. Nton el kria, el kria fidju. O primeru bes ki N pô mô na ekran di tilivizon foi la si kasa. N dexa gentis para tilivizon, ma N dja N pô mô na ekran. Un anu na tilivizon. Nelson, nton bu sonhu di kriansa era ser imigranti? Ya, kela, ya, kela sempri foi. Sempri. Desdi txota. Pamodi avion ta kre konkistaba minis propi. Kantu N staba rapazinhu, imigranti ta ben ta toma, N ta fla, Ó ki nbarka N ta panha un sabi. Ya, tipu di amu kel la, kaba manera di imigranti N gostaba txeu. I dipôs bu ben entra na múzika djuntu ku grupu Deep Prophet, ki é un dos jovens di zona di Txonbon ki kumesa ta faze múzika i bo standu na Fransa bu oi ses ses forma di faze múzika, bu gosta i bu kaba pa apoia. I non so, dipôs kumesa ta poi vós tanbê, asin? Ya, na verdadi, kuza ki N dura ku diskubri, mi N dura. Aliás, senpri mi N ama múzika. Kel-la mi N odja-l ma mi N panha-l na nha pai, pur izénplu. Un algen ki senpri ama múzika tanbê, sô ki el ka faze múzika pa el ka atxa oportunidadi. Nton, kantu ki mi ben Kauverdi ki N konxe rapaz di Dipózitu, N atxa-s na múzika, e pus di zóna. Kome sima ki kada bes ki N obi algen na múzika, sima ki N ta ntende ma el ta faze parti di nha mundu. Sen sabia ma N pode ben faze múzika ô algu du tipu. Dipôs mi N fika más prósimu rapaz, foi rapaz mê ki pô-m ta kanta. Yeah. Vai, bo, bo kuandu bu inisia na, na múzika i kel forma di faze múzika, Tipo, N ka sei si bu ta konsigi fazenu diferensa em termus di dinamika di Tarrafal em termus di múzika, sobretudu rap, ki era ki más jovem ta fazeba. Oji bu ta ben, bu ta oia kel mesmu dinamika di malta sta faze ou bu ta xinti ma na nhos tempu nhos ta viveba kel kel sena di hip hop, di rap ku más intensidadi? Ya, kel-la tudu ia ta muda ku ténpu, N ta atxa. Purkê kada, kada vez ki ténpu pasa ten novus, novus sénas ki ta ben, kuzas novu. Ma e en termu di Tarrafal, di rap Tarrafal, N tenta pô, ma N kumesa ta kanta rap li na Tarrafal mesmu. Primerus, primeru, primeru rap, rap ki N skrebe foi li na Tarrafal, na grupu Bombastic. Ma influénsia ben sénpri di, pa mi é un King. Ya, King, mi ki fla King, pa mi é un sima un Tupac. Yeah. Ki fala di Gianni ou GN, sima nu ta fla, ou Janito, Sting, si yeah. começa me bom. Gosto esse nome artista, mas mais ou menos é, é GN, que é esse nome artista já. Como Sting é aquela influência que eu sabia começava com ele e tudo, mas se real nome artista é GN, ou Gianni, se nu ta fla. Yeah. Influência bem cheio dele para morrer, yeah. E foi Ele logo canto que entra muito, yeah, começa na frente. Gianni, eu pode falar, yeah, inspira, inspiração mesmo, cheio dele. Pa N kumesa, pa N subi palku pa N skrebe nha son, nha rap, ben nel si. Pamodi go, kantu logu ki N entra, logu ki N entra liseu, mi ta kurtiba múzika, senpri na nha kaza pasa múzika, bu dze, o serenata na kintal grandi, na rua grandi, pasa tudu kel la ki ten kes festinha si, sta serenata la, kes sénas si. Na kaza di nha mai tinha bar, bu dze, ta pasaba tudu múzika novu ki binha la, N ten ki ta fla velha, ya, ma es é xis artista. Gil, kes artista mais ou menos di 90, 90 e tal, tudu kel la N ta fla, velha, eu li na bar ten ki ta poi kuza novu. Claro. E anton kes múzika más más obidu ou más sabi, N ta kantaba es tudu. Yeah. Ya, mi oji propi kes X CD di rapaz, Jorge Neto, Gil, Kino, Grace Eva, kel rapaz ten un X múzika ku ta poi li N ta kanta, u ta para so N ta kanta-l el di komesu pa fin. Ti oji inda, dja ten 20 anu atras, 20 e tal anu, ma N ta kanta-l el. Pamo múzika entra na mi, ya. E modi ki ti undi nu sta ya na na Bombastic, na primeru múzika di Gianni ya la ki nu staba, la ki ben inspirason, nu kria un grupu Bombastic. Ma kila foi em 97, 98 pa la, ya mais ou menos, di la ki tudu kumesa. Ya, ya dura. Dura sim. Dura. 97, 98. E N sta falou di Gianni, pamodi Gianni é pa ser mi 94. Ou 92 pa la. Ki kumesa? Ki kumesa pamodi mi ta lembra nos tudu putu mano. Gianni ya staba la ta daba. Abo Gianni mi konxel na mas tardi, pamodi mi mi kumesa ta obi rap di Tarrafal, rap propi, mi primeru rap, rap musika rap ki N obi parse mi di Tarrafal, mi di rapaz di Tarrafal. Foi tempu ki N kumesa ta obi foi na Nice ku Marito. Nice ku Marito, kel dia kel son kantu ki dipôs ki da kel asidenti di rapaz Dex, Rapaz própi la ki ki es ben kumesa kanta, foi la ki mi própi N tive ki N ta lenbra, N tive kontaktu ku rap. Não, melhor impacto na rap Tarrafal, que não tá fala de rap Tarrafal, é a partir de lá que tive, Yeah. que de que esse melhor impacto, com mais maioria de, Ma- de jovem começa a ouvir. Ta obi, Mas né? canto que não, não começa, já também, eu que Yeah, sei, na yeah. internet, começa a cozinha mais. Sim, sim, é mais tempo, yeah. Tudo que é cena lá. Ma nos kandu nu kantaba no nu kanta na kaseti ke Ma mi ta atxa pa ku fla DJ pa tora fita pa poi pa tras pa poi Yeah. beat yo. Alvez DJ ta tora fita ta pasa ta fla dje bo i pa tras mo. Yeah. Ti ki ta tora vira i kaseti Ayo. pa tudu kela A kontisi. mi ta atxa ku ma na, na rap di Tarrafal ki rivolusiona, ki kumesa kes rapaz mas antigu. Ki pur isu ki algen ten ki ta ruspeta-s Ah, ti kes mori. primeru pasu, ya. Ma N ta, N ta atxa ma mumentu ki rap rivolusiona na Tarrafal ki fika pa N ta lenbra kes tempu. Algen ta vivia mas rap propi na nha gerason ki nu panhaba era i era i Nice, Marito, Xene, Jane. Mas tempu algen pai ki mi panhaba na nha época era Xene ku Jane ku Marito. Yeah. Então rapaz pô num momento di briga propi di kel uma ki ta vive rap ku kurason nha mano. Pô ki fala rapaz dja lansa som. Claro, era um filme ku beba som na mão. Yeah, tudo É alguém assim, ta mas cria, você não. tudo alguém ta cria timia, ti ti quer tinha. Pô, tem um de sabe quem que tem? Tu Yeah. fala, nem ele não tem. Homem não porta amanhã não sei, mano. de mão a mão, música de mão a mão. Eu sempre que viver a música mais fixe. Gosto, txeu kuza dja muda e N ta kridita ma epá, gosi ta tudu kuza más fásil di bu tene-l, nton é ka tipu, modi ki N ta fla, oru é eskasu, ken ki tene-l ta prezerva-l, un kuza ki Exatamente, a kuza ki é más difísil el ta fika ku más el ta prazer. ten más valor, bu ta ntende, bu ta ten más valor, bu ta bu ta estima-l más, bu ta ntende, Klaru. nton. É ka sima gósi, gósi kualker un sa ta faze múzika i na altura ki nhos kumesaba é ka éra asin ton fásil faze. Só pa atxa beat deja éra Undi ku ta fazia múzika bai? Undi ta fazia Ta múzika? gravaba? Gravaba, tinha ki ta. Nu nu ka gravaba. Johnny ki ta da spirienti na un gravador ki tinha la. Ta gravaba numa kasete dipôs ta da spirienti pa poi na CD. Mi kel-la nen ka sabe mo ki rapaz é ese. Bom pessoal, Mas Johnny, já, fala, gosto que me fala de kel-la, Johnny também de, na rap, na cena. Foi o primeiro produtor, não? Foi de que primeiro produtor que dá tudo experiente na cena. Nem que gosto de Johnny, mas deixa um grande xarope. Grande xarope, bem bom, Aquele big pessoal. up, minha mano. Yeah. Mas ali com duas geração praticamente vai há muito tempo a fazer música e Nelson está nele também, que assim é uma coisa que gosta e tem dedicado teu, já tem alguns temas individual fora do grupo de Profit, tem um que é Boca Mundo. Boca Mundo, yeah. Yeah, Boca Mundo é aquele que é o primeiro que faz ali individual. Acho que é o primeiro, sim. Yeah. É, bo, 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 em termos de género musical, você entre rap e reggae, na estilo que eu apresenta. A minha música, eu gosto de qual e qual. Meu uai uai. Mim tá sendo claro, mas a minha por que tá cre, a minha tá firma me rap ou mami, mami, para mim canada. Depois já para começar. Mim tá canta de acordo com o vibe. Me gosto de, por exemplo, nunca me na cabeça sinto mami um cantor. Para dedica para aquela, da gente uma assim dedica, mas fica fodido. Por isso que dedica para passar para as pontas. Depois e yeah, minha música ia, por exemplo, mo reggae. A minha reggae próprio começa a curtir reggae foi através do meu mandar um som de boca canone. Manda no põe no baba e estúdio lá na Cavex, na tinha escola. Então curte esse reggae, mas o reggae não obedece menino. Meu pai era que o único rasta que tinha na Tarrafal que tempo. Era que o único homem que tinha look dúbio com bom mal, que tinha tudo cacete. Então queria qualidade de menino, desde que nasce. Não queria col. Depois e reggae ou música que eu ouvi tudo, tudo, na todo momento. Botar-se triste eu ouvi reggae, deixa então. Botar-se contente eu ouvi reggae, deixa então. Botar-se no espírito suave eu ouvi reggae, deixa então. E reggae é uma forma, me tá a marcar tem num estilo de música. E reggae com rap, que tá passa mensagem mais sábia que tem. Como me um alguém gosta sentimentalista também, gosta de chorar. Então na reggae eu chora sai. Melodia também. Yeah, e falando em reggae, vai acabar para lançar um álbum, um por flow praticamente de reggae nele, entende? Que é 100%. espiritualmente positivo. Espiritualmente positivo, yeah. Falando um pouco desse projeto. Yeah. Aquele álbum que estava mais forte para que lançaram para mim. O projeto lá foi um projeto que surge bem na ideia a partir de 2020. Yeah. 2020 para morrer. Yeah, eu tive, eu tinha gravado X reggae com antes de Cavex, como antes de chegar ali já foi um passo para Cavex com antes tudo nível desde 2013 para lá até 2017. Não tinham cenas mesmo, real cenas lá na zona. Lá foi um grande, yeah, um grande boost em cima da flop, para mim, para nós tudo, manos que não estava lá junto. Xarap, Sanda, Gkex, Black G, Flow G, Canone, sabe? Tem forte. Muito nome lá, muito rapaz, sou forte. Mas a partir de lá, no, da X tempo, não fazer alguns projetos, tudo. E me tinha gravado uns 12 reggae, mais ou menos, 2017. E aí, começo também, tá lança 2017, mas desde 2013 para lá, eu tinha 12 reggae. Mas nunca não põe no YouTube, só para não ouvir, né? Só não mandava ele sempre. Yeah. Tudo, mano, que está perto. Só maquete, né? Que som terminado. A partir de lá, yeah, tudo mano, que mal, tá dando fala. Bora, vai, boa. Reggae, Só foi bom reggae, yo. Cá, reggae crioulo, só pouco, só foi bom reggae, yo. Tenta investir, yeah. Bem que ela, porque ela fala, yeah. Ok, começa a gravar maquete, X maquete, da grava depois lá. E me virou, nem gata manda rapaz, mas. Deixa eu fazer trabalho, de que ninho, saco. Então, começou para rapaz, ó. X maquete, bom. Pus um dia assim bem na cabeça, falei, ah, agora você entende que é? Tinha uns 15 reggae de maquete. Falei, agora sim, para que fazer um projeto. Yeah. E eu costumo, para morrer, que as maquetes eram a maioria, tinha um X beat gravado só na beat de net. Né? Mas me sempre da curto tinha beat original, por exemplo, minha canta, minha tinha um álbum completo, que álbum original, que fazia bem na Holanda, mas de 2010 e dura, 2009. Você na Holanda, né? Yeah, na Holanda que fazia. Sempre era na Holanda e só mandava. O Danilo Tavares, que fazia maior produção. Depois Espanha, X música com o Manu Zima na Portugal, mas tudo cena foi na, passa na Holanda. Yeah. Manu Zima para a internet e depois vai só gravação lá na Portugal. Mas bom, agora se não está na reggae, para o momento troca um X cena, bah. Terminar com o tempo, se yeah, falou, yeah, deixa eu fazer um projeto só de reggae. Pô, mas na verdade, yeah, tem alguns que olha, alguns projetos de reggae crioulo, 100% crioulo, mas nunca hoje ainda um álbum mesmo, 100% reggae crioulo. Falei, pô, mas não fazer, yeah. Pega no Yeah. projeto. Acho que foi o único ainda, bro. Começa a discutir com manos e trocas de ideia. Nha real nigga ki kunpanha-m desdi primeru pasu di kel projetu la ki N ka ta skese, M Lion, Muti, nhos sabe, ki kunpanha-m senpri na tudu, sabe? Big up pa bo nha broda, el foi un di kes midjor manus ki kunpanha-m mesmu desdi primeru pasu di kel projetu la ti fin i ti inda nu sta nel pamodi inda sta la la Paris la el ta manda mensaji diretu, yo, nu fai kel-li, fai kel-la, ya, broda mesmu, ya, É bom ka ten nada manager, fla, é di, ya, nha Óki tropa. mira famozu Real propi el tropa ganha na manager. na reggae propi dá-m kel grandi Grandi ya um pintxu si. E Foi bom, um real pa reggae, mi. reggae é um estilo, é um estilo assim, meio, tipo, nunca sei se foi diferente que os outros estilos, mas é um estilo txeu espiritual e eh, te, de- te levou para um estado espiritual de cal- calmo e mensagem que te trazer na, na rap, que nada de tipo de um rap, por exemplo, rap tem bife. Na Yeah, reggae, às vezes, reggae, nunca, reggae. nunca estou às vezes reggae demo tá fazendo bife. Às vezes, às vezes, a mim, a mim, por exemplo, Nesse tempo, sim, man, eu tava Não, passando eu começo para outro cena. Eu assim, começo como- a não ficar na reggae, mas é que fixe. Yeah, o deixa de Já próprio. reggae é muito mais. Mota suja aquele. Ya, ya, mota suja aquele fundo de quacha, Yeah. quacha limpo. E, e reggae, reggae para mim, para mim, me tá sentindo reggae, irmão. Tá sentindo reggae e antes de me pensar, antes de me imaginar na canta. Então tá sentindo reggae, eu que não tô ouvindo música de reggae, tá sentindo sabe, tá sentindo feliz, sempre foi assim. Depois canto que me deu a oportunidade que não é claro, não assim. Pô, me tá canta reggae também. A minha primeira música que lança me só foi reggae. Reggae, boca mundo. Era no momento mais, por foi o momento que eu estava mais fudido mentalmente, que era o espírito de Cuba, de tudo coisa que nós fazia rap. Era Cuba que ia combater alguém. Mas quando que aquele, aquele beat de rap e de reggae sinta na mim, nos ouve na passa mensagem, na, na, na tenta grita de uma forma para entender com mais paz, com mais tranquilidade. Por isso que reggae para mim, reggae, reggae mesmo, mais reggae próprio. Mas se quer cantar o reggae, a não só cantar reggae, tem que, tem que reggae fica na mora, mora rap, está. Se não for. Então consigo. E e estou a falar sobretudo, algo que fala de Cabo Verde em termos de reggae, não tem Africa Rainbow. Yeah. Aquele, aquele, Yeah. Nunca foi, não pode foi aquele grupo de referência Real na, reggae. naquele, Yeah, naquele mano, estilo. rapaz, tem dois álbuns para sempre próprio. Yeah, então, é, é, esse tem um, Contar na dele, tá te reggae. yeah, esse tem um percurso grande nisso. Agora tem para alguns posts que eles fazem, de, de Mr. Vai, que fazem na 2019, onde que tá falando, que, que tem uma imagem lá, que tá falando, mais que um trabalho, já protege meu povo. Você tá chora iPhone, ele se, ele se para um prato de comida. O único põe uma imagem de uma mulher que tem areia na cabeça, que está dentro da água, que traz Não. areia para a terra. É, o que- E no ano 2022, nós temos um, um trabalho praticamente sobre aquela temática lá, Teresa. Yeah. Andar depois. 3 anos. 3 anos depois. Yeah. E tem que aquele mulher que tinha areia lá, vocês gasta de Imagem. Yeah, tem tem Uma banha imagem X foto fodida. lá eu. Não. X foto lá, tem que X foto, uma foto banha lá na internet, você. Yeah, foi chocado. Eles então não tenta nenhum Chocado, tema, chocado. Teresa, que é um tema que também tá, aborda uma mulher que é batalhadeira e, E aquela mulher lá, bro? e se ganha pão, ele é na areia, tra areia na, na mar. Não, não só, não só. A música ela é, é, é baseado na tudo alguém que tá ganha se vira através de mar. Que talvez a bolsa come através de mar, mas nem nunca sai. Você entende? Então aquele reggae lá, para vai, não tinha um, um, um tem um, que mim que tem. Quando que começa a dançar canta assim. Então vai perguntar, é dura que vai para nós para fazer um som. Mim tava a ver que não tá ciência, que hora que vai, tá falando, eu canto naquele. Mas vai ganhar essa canta morre só. Você entende? Então tinha aquele ponto que vai, e não queria fazer um som com o bom. Não tinha que ter mesmo visão. Pô, minha primo, cara é primo. Minha primo, vai fazer um som comigo, faz um som. Eu não tá fazendo, não tá fazendo. Depois eu apresentei um som que ia começar um reggae. Mandel vai falar assim, pô, vai artista. Por isso que mim, naquele caso, ele nunca gosta de sentir como um artista, mas olha, que um rapaz artista, não dá a própria uma, uma, uma gata respeito desse trabalho. Olha que me anda uma artista. Vem com um som, um beat de net, que não vai não dar isso, não chorar, sempre vai, põe e vai fazer, eu, que não tá fazendo som, me cubou. Tem que ser um som de base, de, para não fazer desde o começo, desde beat, maneira de fazer letra, tudo para não fazer junto. Bom, brother, apresentar um estilo que canta comigo, mas escolhe. Yeah. Brrr, era um faz. Eu vou ir, você disponível para aquele som? Vá claro, eu. É para na, para na casa, é para na casa. Não fazia, não fazia, a mim para mim. Até de hoje, aquele melhor som que a canta, que é o melhor som que se canta, principalmente para para people, para povo, você entende? Para uma realidade que me cria dentro dele, que não é dentro dele, mas nunca dá cabeça na cantar de, de aquela forma, entende? Então vai chegar a mim e ele já tinha uma conversa com uma menina que cria naquele, naquele, Na kel kel minina ku fla kel Ya, Di el ki ya. é un amiga pa la, el ta el ta kurti son un son di Kofi o até. Dipôs el manda-m vídiu si N pode traduzi-l kel son. Na na fala si, ben diskubri ma el, ya, ma el larga skóla, el ka pode bai skóla más lonji o ke. Dipôs N fala kuzê ku bo ta faze, bu ten algun formason, ki klasi bu sta studa? Pamodi N ta imajinaba ma el sta na skóla. Ya, no, mi ka sta na skóla. Kuzê bu ta faze? No, N ka nada. Úniku kuza N ta faze é panha areia juntu ku nha mai, pamodi kila mi kila ki nha mai da-m, kila ki N atxa-l ku el, ya, kila, N ka ten, nha velha ka ten kondisons pa paga skóla, kel sénas asi, ya, juntu ku el N ta panha areia. Dipôs apartir di la ki mi N kai riba di un beat, manda logu N fla, ya, mi ku Nelson é kel son li ki nu ten faze. I ben ideia na kila, inspirason ben na un na un rainha ta panha areia pa bende pa kume, ba ta. Ya. I ten son, foi kila di faze son, ma kantu nu txiga Mi ku Nelson na skreve dja ben munti kusa pamodi e so panha poi pamodi nos nu ka pode nos é di boka portu nu ta oial tudu dia. É un son ki skrevedu nen nu ka skrevel nha mano. Ma ta é un son ku nu kanta sen skreve pamodi sa skrevedu dentu kabesa nu vive dentu del. Mas gosi nu bai pon otu talvez un kontrasti di kel ki nhos ta traze na musika. Nu sai ma kel mudjer e ta uza tipo e ta panha areia na mar pa e kria ses fidju ka simé. Ma nhos sai ma baía di Txonbon é di kes mas bunitu si tivesi areia. Ki tinha, ki tinha própi. E tinha areia ta fladu ma tu juntaba ku kel otu. Mas oji nu ka tene kel areia ki nu tinha antis. Tudu pamodi kel prátika di apanha di areia di kes pesoas vulnerável ki ta kaba pa bai pa mar pa panha areia pa sustenta ses fidju. Kuma ki nhos ta odja kel kiston la? Kal ki é nhos observason sobri isu? Abo i ami, pamodi kel-li N ta da-u nha verson. Pamodi ami N kustuma panha areia. N kustuma furta areia dentu mar. Mas ami nunka N tinha nisisidadi se kalhar di fazeba kila, nisisidadi prufundu di kila. N ta baba pamodi N ta kre pega nha dinheru na mon, juga nha batota, kili kila, sa ntende? Mas mi N konxe algen ki ki se ka panhaba areia, si fidju ka ta baba skola, nen ka ta kumeba. I panha areia ka sabi. Panha areia kuza mas trabadju mas kansadu ki N ta na nha vida é panha areia. Nton N ta kridita ma ningen ka ten vontadi di panha areia. Sa ntende? N ta kridita senpri ma si algen panha areia pamodi é falta di opson i la ki oia pon di kada dia. Sa ntende? Inda mas imajina algen ka ten ka ten trabadju, ka ten skola, ka ten nada ki ta djuda-l poi un kumida na meza, sta areia 100 metru di si di si kaza ki si e panha e sabe ma e ta bende, ma ta parse algen ki ta kunpra. I propi kaza di di si kalhar di ministrus, di kes rapaz grandi, foi konstruídu ku areia ki es es furta. Bu sta ntende? Ma gosi du ta ben poi kulpa algen ki sta furta areia. No, i mo na Txonbon. Algen di Txonbon é so keli kela i es ta furta areia, ma es ka pa furta. Ma é ka si no. Rialidadi é ka so la ki sta no. Ten ki ta ben mas prufundu pa bu ntende pamodi algen sta bai areia. I bo ku ta odja kel ta odja kel problemátika, kal ki é alternativa ki nhos ta odja komu jovens já kriscidu ki vive na ki ta vive na diáspora, ki ten otu Forma di odja vida. Ki otu alternativa ki nhos ta odjaba pa sustentu di kes família ki oji ta vive di kela i oji na Txonbon pratikamenti nu ka tene areia. Kes, sa ntende? Nton nu ka tene i a dia bu partilha un projetu ki la ki ta parse un projetu interesanti pa poi si ta poi areia na kel baía pa kes piskador ten komu ten epá ten un midjor vista na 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 baía. Panha areia tanbe e ta e ta e ta konplika txeu vida di otu algen. Pô ta panha areia pa sustenta bu família aves ta tra e e kumida di meza di otu família. Pur izénplu un piskador e ta meste areia. Sa ntende? Dja é un kuza muntu konpleksu pa fika ta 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 diskuti-l nu ka ta txiga un fin. Ma mi ta atxa ma senpri ki debe traze suluson é ka mi. Mi N pode ten algun suluson dentu kabesa li sin, ma ka ta rezulta nunka, ka ta rezolve nada no. Ki ta traze suluson é kes rapaz más grandi. Ken ki é rapaz más grandi? Rapaz más grandi é kes otoridadi konpitenti ma es ta fla, xefis, patron. Es ta traze, es ta traze, bo gosta di ten un komunidadi ki sa ta panha un areia, ki sa ta panha un areia. Es es ten komu di ka poi algen panha kel areia. N ta da un izénplu, la bu zona, la vila, la mar di Tarrafal, ningen ka ta panha areia, nha irmon. Pamodi bu ten dificuldadi ma bu ka ta panha areia? Bu sabe pamodi? Pamodi kes ka ta panha la, es ta panha li txon bon. Pamodi ki la ka ta panhadu ki ta panhadu txon bon? Justamenti, pamodi su ka la su panha, problema ta ten. Bu ta panha mas problema ki bu ara otu spirienti ki bu kumida na mesa. Ten lei, ten ten algen ki ta guarda, i é ka un kou abandonadu. Mi ta kridita ma txon bon ma foi abandonadu, pur isu ki areia kaba. Ka pamodi bu ta é imposivel pa proibi algen konpletamenti panha areia, ma tinha komu di kontrola. Non so so poi guarda i da algen na ku i bu ta bu ta kria trabadju pa algen, bu ta kria opson pa familia, mesmu na idukason dentu kabesa di algen bu ta konsigi iduka el. Ma mandi mandi rapaz fla es ka kre pa algen fika idukadu no. Bem pessoal, li sim é Teresa, um tema ki sta pa sai. E Nelson dja splika ma é ka un múzika sobri sô kel mudjer ki es nara na stória ô ki na videoclip, mas sin tudu kes mudjer batalhadera ki ta dipende, ô ómi tanbê ki ta dipende di mar pa sustenta, pa sustenta kaza. Agó i i kel múzika ta reza, nha mano. N ta fala-u di kel múzika. Ami kantu ki vai txiga na mi ki kumesa kanta-l. Pamodi é, é ka un. Ya, bu ta ben si bu ta kre faze un múzika, buska inspirason, inventa mintira, i minis N ta leba-u sol, N ta da-u sol, kel-li, kel-la. É un múzika ki gaju kumesa kanta. Ki mi N oia tudu nhas vizinhus. Na kel son, sen un txenes. N oia nha vizinhu, N oia Maria, N oia Txutxa, tudu ta pasa nha dianti na kel son. Di bon fa vai si, mo son li é un son profundu, ami propi era medu kanta-l. Sa ntende? É un son profundu. Ma nu buska forma di, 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 di pasa un mensajen undi ki, ki tudu algen ta, ki ta dipende di mar ta intende inportansia di mar. Pamodi sima nu sabe gosi li ten munti, munti, munti kes, kes rapaz ki ta proteje anbienti, ki ta kre proteje mar, kel kila. Munti algen ta da koxi, nton na internet ta da koxi pamodi nu ka ta intende inportansia di mar. O ki nu djobe profundamenti ki nu ben oja kuzê ki mar ta da-nu, nu ta fla, no, mar meste ser kantadu i munti bes. Ki kanta mar é so prinsesa di diverson. Por acaso mar sa ta danu, mas so ki nu alvez nu sa toma kel ki nu ka debe di mar, nu ta dexal feiu en termu visual, sobretudu ora ki nu ta fala di areia, un kiston ki nu debe sin fala del i sabe modi ki nu ta resolve kel problematika kela. Sim, ma I N ta akredita ma debe ten alternativa pa kes mudjeris ki ta vive disu ou familia ki ta vive disu, pa ten alternativa pa ki nos baía ou nos praia ka ser degradadu pa kel prátika la. Ma na ka ten, ka simé, na ka ten soluson. Soluson Bu tem sempre mudjer, mudjer ta bai pa la, ka simé un Soluson família ta bai avê pa la. sempre ten. Nu ta bai, nu ta ben, avê nu ta kre difende-l, ma ten, ten, ten sertus algen tanbe ki si kre da kondison avê sta furti el simé. Ma kel-li pur isu ki N fla kel-li é un idukason dentu kabesa ki el ta meste. Bu ntende? Bu kre, bu mostra-l otu forma di, di ganha pon i tanbe faze-l ntende ma areia se, se ba panha, ma e sa toma pon di otu algen pa e pô na se pratu. Ok. Bon pessoal, nhos fika la ku un ideia di refleti, dibati sobri es tematika li. Ya, kel-li é konplikadu. Gosi nu ta bai pa un, pa otu gosi un post di Nelson Cristo ki ta fla, Un amor pa kes artista ki, ki, ki Ate inda sta insisti na eduka, na transmiti mensajen ku ses muzika. E ka fasil odja i intende ma povu sta sen tenpu obi palabra, sen pasiensia di matuta kuzas ki ta kantadu. E pena odja artista tudu ta foka so na asnera pa kanta, pamodi povu memu sta pidi asnera. E tristi sabe ma artista Pa poi panela riba e ten ki kanta asnera. É munti tristi odja sosiedadi di forma ki sta kaminha. Malta sta kanta txokota pamodi povu kre txokota. Obrigadu pa tudu artistas ki ate inda sta fokadu ka pasa na pasa mensajen. Inda bu ta termina na iduka i na motiva joven pa puzitividadi. Nhos kontinua si kre maioria, mesmu ki maioria ka obi nhos. Uh, li sin un dizabafu ku ta faze, tantu otus ku ta faze na, na redi sosial. Yeah. I li si sin, kuze Kel ki é um, pô eu, faze kel, kel, kel. Ki pô faze kel post la, foi um som ki N obi ki mi N ta konsidera um som di txokota me. Ki N obi kel som, dipos som sta meiu ta faze susesu, sta na kaminhu di faze susesu. Nton mi N para pa N analiza tudu som ka ta faze susesu, mi N ntende ma, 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 ma artista si kalhar nem ka kulpadu. Povu mesmu dja, dja txiga num, num, num limiti ki es ta iziji un kuza não saudável, N pode fla osi. Múzika, so ku rapara múzika ka ta faze susesu, rapara na tudu buridor, múzika ki ta faze susesu, ki sa ta lebadu, artista ki sa lebadu pa tudu show, É dos ô tres ki ten un mensajen ku pode fla, Nha mininu, xinta obi. É dos ô tres, ka ta pasa. Kes otu é so mensajen di, di, nen ka ta fla mau palavron, ma é so mensajen di N ka sabe nen kuzê ki povu tudu sta kontenti ku el. Nton dja nu txiga na un nivel ki artista, se artista gosta di bu kre pô kumida na meza pa un artista, maioria ka gosta di trabadja, ka gosta di trabadja rixu na obra. Nton kre ses trabadju. Pa pô kumida na meza. Óras ki bu ntende, pa N pô kumida na meza, di sima kes minis, é mesmu kuza ku algen ki ta panha areia. Pa el pô kumida na meza, ten ki ta furta areia. Imajina sô un kuza, óras ki nu ta fala di di asnera, sima bu fla na post, talvês é un palavra ki N ka dibia nen uzaba pa rapás ka xinti ofendidu. Má N ka ta odja otu fórma di uza kel palavra ki é ka asnera, sinon N ta fla más piór inda. Imajina ami, N tene un konputador ku un mikrofóni. Abo, bu é nha kas. Nu bebe grou, nu bebe vinhu, nu pinta dos papel na mikrofoni, kria kapitada kel-li kel-la pa sabi. Dipôs, bu pasa-m kel múzika, a sériu, bu pasa-m kel múzika, bo, i si ki múzika sta? Ah, na, na, na mo karixu. E kel-la é múzika ki sta na moda. Bu fai kel paranoia la. N panha kel múzika N manda vai, vai manda flanu, kel otu manda flanu. Bacana, modi Múzika, DJ. tudu algen ta gosta di kel múzika. Tudu algen ta partilha kel múzika. Inda kes rapaz ki ta da mes é pizadu, mes é studadu, mes ki nu da-s puder di fika xefi zona, kuzê ki es ta faze? Es ta panha kes artista ki ba brinka ki son, pamodi nos povu tanbe nu sta tudu trapadjadu, ki povu é da ma e kurti kes son, es ta panha tudu kes artista ta poi na tudu festival, abo ku ta panha un artista go di kalibriu ki ten anus i anus di karera, ta toka, ta kanta, ta xinta, ta matuta son, ta skrebe, ta studa pa skrebe, kes rapaz la bu ka ta atxa na un show, na nun atividadi. Bu ta atxa kes rapaz ki ben nha kuartu, na paranoia, na bebe, fuma, lansa un son, tudu algen sa gosta di kel son, partilhadu, ta ba Fransa propi, ta ba Purtugal, ta tudu kau, pa kumunidadi kabuverdianu. Dipôs go ten fla-m go ma mi ma N ka debe fala si, ma tudu algen kre kume. Sin, tudu algen, mi ka, mi ka, nunka N foi kóntra di rapaz ki sa kanta kel novu stilu di paranóia li, bu sa ntende? Nunka N foi kóntra. Ma ke paranóia é paranóia. I ki povu sta atrapalhadu sta sin. Abo modi ku ta panha un múzika ma ta muka rixu, bu ta panha bu ta poi na karu, na kasa, na festival, na tudu kau, ta bai ta da sold out, ma rapaz ta fla. Abo ta panha un omi o di kabesa tipo un Mário Lúcio, un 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 so rapaz forti, un bu ta ben ku txeka e mori, bu ka papia merda. E ka txeka ki mori? Nton sta fixi. Nton bu ta panha un rapaz di Pantera ki mori, bu ta panha un rapaz forti, bu ta ben po na show, 10 algen, 20 algen, 200 algen. Ya, bu fla ma txeka mori, mas é bom fla pa mori, é tipo ki é mori, bu sta ntende? É un pessoa ki Não, sta, é mori é mesmo, un pessoa um ki sta gato tá vivo, falha, mas mas é ka ta sta na txeu E konsertu pior na go, Cabo Verde. pior go, pamodi horas ki bu ki bu pai é um artista tipo calibre Mário Lúcio ou Princezito, a minha mais show di Princezito na França kantu bes, sempre sta cheio. E horas ki bu bai, tipo, até vibe, até comportamento di algen, até mininu, ta ku mininu la, el ta sai mais educado, nha irmon, pa pose di algen. Abo nton go, ami nen ka sa kritika artista ki sa kanta, bo artista ki sa kanta, dja es intende ma kila ki sa da. Nton é so na kila ta bai. Pur isu ki N fla ma N ta agradese tudu artista ki inda sta preokupadu ku pasa mensajen. Pamodi gosi li na mundu di oji en dia ki ki artistas, pa ku fala artista, si trabadja é faze muzika, si trabadja é ganha dinheru pa kumida na mesa. Nton e ten tendensia di bai pa undi ki sa da dinheru. Ma kes rapaz ki ata mante firmi inda, ka sa ba kanta asnera pa pô kumida na mesa, a es N ta agradese-s ti morti. Yeah, é gerason ki dja muda txeu, nu sta num época ta fala gerason di 2000, mas sta txeu problemático em termos, Sta sim. em termos de postura e comportamento. Vai, bo ki é di gerason já mais antigo, di 90 pa lá, uh, na nhos época ka tinha esse tipo di, di música ali, esse tipo di mensagem na música ki a Nelson ta caracteriza pa asnera? Não, mi N ta atxa ma tinha, ya, pode tinha, mas acho que menos, menos direto que sima hoje. Yeah. Quer dizer, hoje cena essa palavra é kel é kel, até. N ta atxa ma antigamente, ya, ta, tinha kes, tudo kes vibes lá sima hoje, é juventude, até, é palavras jovens, ok, ma, monti, mi na kes ki N ta obiba antes, ki, ya, ki sa rabentaba, sima hoje um MC sa ta rabenta, Na kes ténpu, bu ta obi kes palavra, má bu ten ki ta ba studa pa konprende. Bu ka ta konprende diretamenti. Si un kriansa ki obi-l, el ka ta konprende-l diretamenti. Má oji dja bu ta konprende más diretamenti. Nton, séna sta na idukason, ba, é inportanti. La i propi propi kes ténpu ku kantaba un koxi múzika ki ki ta da entender mi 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 malkriason. Rapaz ki ta Festival é uma coisa que eu só que eu menina se eu abri o portão. Yeah. Eu muda malcriado, mas que num palavra obscena nele que pode falar, mas ele nunca vai entrar num show. Mas em termos de senhores que eu tenho comportamento, um pode falar de, de, ao que te fala de geração que muda, mas foi em termos de em termos de educação, de respeito para mãe ou para pessoa maior. Pô, às vezes na boa geração tem txeu coisa que tá faz, como eu tenho tenho respeito para a mãe ou para alguém que te criou, você entende? Para o professor, ou tinha vergonha, você sentia vergonha de fazer certas atitudes. Mas hoje, cima aqui, aquele coisa ali é que tem mais. Pessoas Não, de abo- cara, de abo- tal forma, nunca te sente vergonha de. Abo, abo, chama, abo, abo horas que bu põe, que bu põe condições, comida e dinheiro num lugar, bu depois bu põe educação para outro lado, você falou, condições, comida, vive bo, vive vida boa num lugar, depois põe educação naquele outro lugar, depois põe alguém ali sim, ou, ou estava para dinheiro, com comida, com minis, com comida baby, ou estava para educação. Você entende? É a mesma coisa que que próprio político está fazendo na minha ver. Você apanha aquele música que ata canta asneira, outra põe no festival, que rapaz que ata canta palavra que vai ali, buca se apoia. Então, amigo, ali atrás, disse assim, vai tá seguir e rapaz forte, tipo Princesito, com o rapaz, em vez de seguir e Então foi verdade, bro, era que chama Fabrício, com Vega Bronco, tudo que rapaz que ata canta chocota ali, que ata gostava dele. Lá chegou uma, uma, aquele que, que rapazinhos, um mente, que se ali mata seguir. Educação, ou põe que se dinheiro. Na bu kabesa ki bu atxa ma el ta sigi? Na un jerason di oji pesoas ta bai más pa kel dinheru, talvez, ta perde txeu valor. Ya, talvez bo pode entrevista un un Francesito, pode entrevista un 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 Mário Lúcio, un Beto Dias, Beto Dias, un rapaz. Bu ta precisaba entrevista Vega Bron ki sta na moda, ki tudu mininu ta papia del, ta da más dinheru. Não é ka pamodi kre no, nem ka pamodi ta ba ku ku kele no, ma ta da más dinheru, ta da más views, ta da más atenson e na mundu gosi nu sta atrás di atenson. Kuzas bira tão instantâneo, também, também ta passa fácil, tá entendendo? Música, por exemplo, que bate ano passado, esse ano que sa ta ouvido, ka ta lembrado dele. Mas é que a música sério, né, Nilton? E a música de cima foi alguém que lá o quarto, nhos come nhos vinho, nhos fuma nhos padinha, depois nhos dorme na canta. Yeah, Nhos canta asneira, é do dia. É coisas que ta passa rápido também. Mas naquele dois dias, próprios festivais que ta fazido, ta apanha essa pose uma grande, cima que é mais grande que as que tem 20 anos de carreira. Tudo, olha, que ta apanha um artista, como eu gosto de, na verdade, tudo que come mesmo. Mas bo ten ki ta kria un forma ki algen ten ki ta kume di forma dretu i edukadu. Bo ka pode npanha pamodi N ta kanta asnera pa N ba pa N ba. Bu ten ki ta faze algen ntende ma si bu kanta asnera bu ka ta kume. Abo gosi nu ta ntende ma si kuantu mas nu kanta asnera ma mas nu sa kume. Abo kel-li é gravi na sosiedadi nha mano. É, nu sta vive num mundu di konsumismu, ka sima undi ki pesoas sa ta bai ku kel ki ten mas vizualizasons, ki ten mas midiatismu, es ka ta bai, es ka ta bai pa valoris. Bo pesoas ta ba sigi, ta ba, ta ba ta obi un múzika gosi li, ta fla, nah, ka ten txeu vizualizasons, nah, kel-la N ka ta obi, ka fixi. Bo pesoas ka ta, ta, ta midi kualidadi ku, ku en termus di vizualizasons. Pur isu ki N, ki N agradese Mister Vai, N agradese rapaz ki ta kanta múzika ku Mister Vai, el ta kanta desdi mininu. Munti rapaz dja ben li sinti, disvia pa undi ki el ta da, ma el é foka na si, na si mensaji puzitivu. Nunka un Mister Vai manda un merda na se múzika. Nunka! Gajo sempri kanta múzika puzitivu. Gosi li go, ami, bu ta pon peranti Mister Vai. Mi N ta fla klaru, mi N sta na un puzison ka ba sofrê, ki N pode faze son ku kualker rapaz, nen se pa N paga pa N faze son ku el. Kualker rapaz ki sta na nível grandi di Kau Verdi. Pois é dinheru ka es kre. N ta ben, dinheru N tene, N ta djanta fla rapaz, nhos toma dinheru, nu kanta. Ma N prifiri ben kanta ku Mister Vai, N ta prifiri kanta ku un Prisizito ki N ten son ku el, di ki kanta ku rapaz ki N sabe ma sta na trósa. Si kre múzika garanta trabadju na obra, tin kóki. Ma N ka sabe na brinkadeira pa N ba kanta i pamodi bo gosta di ri. Bu panha bu mininu, nen ku ta fla na ken na mãe nau. Abo ti panha bu mininu, imajina bo ntu karu bo ku na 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 bu kareju, bo ku mininu ntu karu nha brother. Na xa brinkadeira. I no ta pol na festival. Si kre ka ta komprende, ke perguntou. Kel brother li, pode obi kel video li, e xatia ku mi, ma mi na ku e ka ta dan. E pa mi fla, yo rapaz, gosi no ten ki ta konsiensializa, pamodi sinon, di li un xis tempu nha brother. Obi ki N ta flau, di li un xis tempu, nos sosiedadi kabuverdianu ten dos direson, un ta pa ben, un ta pa mal. Bu ta ntende? Ma gosi nu ka ta ntende nau. Mas tardi ku nu oja nos sosiedadi fika ku tudu kalembetxadu, nu ta ben ntende ma múzika, pamodi múzika é kuza ki mas ten forsa na mundu. Múzika ku múzika bu ta move, é ka milaka i kuza ki es fla fé, fé ta movimentadu mesmu, ma múzika tanbe ta move. Ta move algen, ta move menti di algen, ta move tudu kuza. Múzika Abo ta ta uza move algo pa, mundu. bu ta uza algo pa pa distruson, mo kel é pior ki bomba nha mano. I pior ki nos sosiedadi a ta bai so pa la, pende so pa la, tudu omi Krenta na studio pon música bum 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 canta asneras quanto mais asnera o canta mais bo credo ó ku credo ki povo ya creu político como dizer mario sima nka sei nem kuze ó ki povo tudo el manda boca essa panha kuze si kre cabelo essa poi pa sociedade pamodi ma povo kre abo si povo kre asnera povo kre pa tudo ma bo di roda então político sa mandaba pa nau axa brincadeira. Bom, sei que está que tem a ver com educação. E claro, falando em educação, Nelson também fazer um post sobre isso. Undi ki bu ta flaba sobri skola, asi bu ta fla si, É mutu tristi un algen ten kuazi 30 anu ta studa, ma e bende limaria, furta areia na mar, mininu foi obidienti, rakatxa, studa pamodi e prende ma skola ta pou da algen na vida. Si familia da tudu ki tinha i ki ka tinha pa e odja ses fidjus ta da algen. Da tudu ki tinha i ki ka tinha. Sin. Gosi dipôs di kuazi 30 anu didikadu pa skola, El é un algen dizinpregadu. Pergunta, Fla modi ki kel algen li ten mural di manda se mininu pa ba studa? Li bu sta ta fala di pesoas ki sta ta ten anus ta studa, família ta didika pa e ten. Na kau di dizinpregadu, ne? Ya, i dipôs ta kaba pa fika na dizinpregu. Fla-nu li ma ku ta odja isu. Ya, porque daí ki senão tem bem para banda para só mim ser vai ka ta pai, porque daí um coisa um tema que se não papel ele não tá ba uma hora de de ka podcast, podcast, porque depois não tá fica fudido, mas bom e sobre sobre aquilo, está claro, é aquele alguém que tá passa bom, não tem irmão que estuda, você entende? Então tudo, tudo foco, tudo energia também porque ele assim, tem, tem empenho para a escola. Ok, o irmão me bateu tiro que tá largado lá, tá um experiente. Mas com um, um filho de que tem empenho para a escola, bu ta invisti nel. Ke invisti nel, bu ta, bu ta paga, bu ta faze tudu kuza pa el, pa el ser algen na vida. El, el ka era, el faze kel ki, ki, ki dever, el studa. El ka era. Abo tanbe bu ka era komu mai. Bu bende bu limaria, bu faze tudu kuza pa bu poi bu fidju na skola. Nton nhos doi nhos kunpri nhos papel na sosiedadi. Un tene vontadi pa skola, bu pol na, i bo komu pai bu pol na skola. Oki é ka studa, nha irmon. Poi el riba rua li, sen nada faze, tristi. Alvês na un trabadju, trabadju nin é ka disprezi, ma na un trabadju ki bu ka sunha pa el, ki bu ka invisti pa kila. Dipôs bu ta fla si, própi bo ki studa bu ta fla si, bali pena, modi ku ta xinti mural mê? Pa bu insisti ku bu mininu pa bu fla-l pa el ba skóla, si el própi dja odja-u ma bo studa, ma bu ka tene nen kondisons di da-l nen un iogurti fixi. Alvês ten kuzas ki kontise ki pamodi txeu bês nu ta bai pa skóla i nen i poku bês pa nos vokason, pa kuzas ki nu gosta realmenti. Vai, bo é un eletricista, ka si? Oji bu ta didika kila na Fransa. É kuzas ki bu desdi Kabu Verdi bu tinha kuriozidadi nel ô foi la ki bu dizenvolve? Na, kuriosidadi pa eletrisidadi foi la ki dizenvolve, ya. Pamodi logu ki N txiga Fransa si, ya, N sai di li na désimu sugundu, ka terminaba, ma logu ki txiga la N tinha ki ta entraba numa skóla profisional, bu dizê, dipôs N tinha ki ta disidiba alguns sénas asi, fazedu xis proposta, ya, ki logu eletrisidadi entra si. Ya, N kaba pa bai pa la diretu faze formason, un kursu si, ya. I omis kabuverdianu na Europa sta distinadu pa sta na na trabadja ligadu a konstruson, a obra ou e ten otu alternativa dentu di Europa? Ten, ten txeu alternativa, ma dipos ta dipende di modi ki pode flau, ta dipende di situason di kada un, bu ze, ta dipende di te di manera ki kada un sta la instaladu, tudu é kondisons. E, mas tanbe, na verdadi, maioria sta la pa trabadja pa faze dinheru, na obra sta monti dinheru la, la acho ki la ki nu pode faze mas dinheru, sima nu ta fala di cash. Experiência kel ki nu ten di kabuverdianus ora ki ta sta na Europa, mudjer é pa pa trabadju doméstiku, pa limpeza, tudu kela, omis é pa pa trabadja na obra. Gosi minina ta ta faze txeu formason, ta trabalha nos trabadju mas mas finu, mas fika ma oportunidadi mas txeu di ki kela. Mi ta atxa mi nen tinha kela mas e bu ta atxa e informason staba mas mas poku ki gosi. No ten, mas ki nos kabuverdianu nu kriadu sen dinheru, porque no erga no ta perde dinheru la. E undi sta ki nu ta. E undi sta ki nu ta bai, nu ka mesmu perde tempu ku skola ku kila ki txeu. Mi nunka N ba nun tipu formason na na Europa. Mi N ba Fransa, desdi Purtugal, obra sa X pa dia, ma mi obra ki N kreba enton. X diretu, ka mi sa perde tempu, X tempu ku N sen ganha no, mi N da diretu. Enkuantu N ka trapaza ku ki ta bai ta formason, ta kere bo sen pia bon trabadju. Kiri kiri, ma nos, sima N ta fla sempri, un algen ki kria li bera txon bon na karega paia, na furta areia na mar, ka ten trabadju duru pa el ma no. Duru e nu ka fasi. Duru, mãe ku pai era kra kabesa ku bentu gana falou la baxu na rocha dentu mar oi kel mudjer ke deki na fazi vigi no txel ela ten trabalho mais duru ke kela põe li França fala ma França mi duru ta fala ma mesti pó ta fala França é duru ke bo ke rapazinho fino di mãe rapazinho fino di mãe ma Nelson bo em termos disso bo Hoje bu só é música também como uma coisa que eu gosto. Bom então eu tenho mais paixão e yeah, empenho para aquele você entrega para aquela. E vai também já tem anos na música e, e aquela também. Vai vai poder abrir boca, mas vai é artista. Yeah. Para quem for artista, é artista, para vai tá conseguir cantar todo tipo de som, e tá conseguir escrever letra consciente, letra que vai na pouco tempo. E ta conseguir entrou na, na música rei de faixa, e ta cantou com banda. Foi para ter foi que os primeiros jovens que eu canta para Santa Amaro com banda. Não conhece a se tem coi. Que vinha era em 2010. Foi, precisamente foi para homenagem a Princesito, já. Bom, Princesito não homenageando. Se não me engano, em 2011 ou 2010. Já foi homenagem yeah, a Princesito. Yeah. Já estava lá com banda. Yeah. Por acaso ele participa naquele som. Foi a primeira vez que eu atua com banda também. Foi uma experiência para mim. Yeah. Nunca, nunca, nunca tinha hábito, nunca mesmo tocava com banda. Depois falou que toca com banda, quando rapaz está tocando atrás, e eu sou viola, uma coisa assim, mas com banda para subir um palco foi uma experiência para mim. E foi nhaco. E passa tudo nhaco mesmo, e, foi boxena. Yeah. E gosto, assim, vai ter dois mundos, um mundo eletricista, um mundo de música. Qual que terá mais dinheiro? Eletricista. Não, que pensa nunca na, na, na fica larga tudo cuida por foca só na música, bro. Não, nunca pensa. Nunca pensa que não? Nunca pensa. Nunca pensa, bom, senão morreu aí. Nunca pensa. Ah, vou querer falar, então, tudo alguém que está na, na área de música tem que ter outra alternativa que tem. Na música consciente, não, na música com, com, não, nem sempre não. Na música, canta música, põe educa alguém, pô gosta ali. Não tem uma geração que quer ter tempo de ser educada, quer ter tempo de ouvir música, letra, quer ter tempo de ouvir, de ouvir, você que está ouvir já. Algen kre so vibe, so kuza, so vida loka. Nton gosi sa ta pensa na kanta, na kanta un po ka ba pa kel kaminhu ki nha ta fla di rapaz. Po disvia pa pa undi ki sta da dinheru. É midjor bu kria otu fonti di renda ki bu ka ta dipende di múzika, su ta kanta kel ki bu ta xinti i kel ki bu pode kontribui pa sosiedadi midjor. Da bu kontribuison. Ya, ma si bu fika ku bu dipende so di múzika. Pui fika ta kanta asnera pa pode panha fama, dja vai N ta diskutidu di un bes. Só pinta kel papel la. Yeah. E vai também, houve uma época que fazia uma recordação de Sting, que tá fazia parte de Jane, Capuz, Nicolau, também Bombastic, que tá fazia parte Vai, Tilindo, DMC. Yeah. Um que essa família fazia música, também tinha grupos de ex que era para dança, que é de beast. É, é mais que trazia bom amor, ex na altura, a hora que fala ex, que é mais de hip hop, é, é trazer um estilo de vida na na, na Tarrafal, não? Aquele tipo de um beijo de. Nunca chega de chega de vista não? Tag. Tag. Só tagom. Era uma tagom. Bombona, ih, ele te chamava ela da França para eu que as correntes que as mais grossas que as que acha no sucupira. Vai tagom. Para mandar com calça que as mais largas. Eu falei, me acha 3XL, que você fez aquele lá, pronto. Mas 3XL, não, aquele lá, o que engana nós, tá bom. Vai engraçado, vai ter a família na França. Mas vai, qual é daquela época de viste aquele, de aquela sensação de só ter visto uma largo para sair na rua? Yeah, vou dar, quanto mais vou dar, mais bombona, era mais basofo eu. Ou tinha rapaz que tarava, rasta na chonca, Rasta na chonca. Nada, tá assim. Yeah, nunca terá aquilo, mas era bombona. E Mas era até ir de França. Foi que esse tempo lá que que cenas, e aquele americanamente mesmo, tipo aquela cena estilo hip hop, rap mesmo, 2000, houve um, um revolução, o mal ou bem houve lá, sobretudo na Tarrafal, não se falou mais de Tarrafal, bom, e Yeah. na São Vicente, Praia, que a cena lá chegava, na Tarrafal, foi naquela época que tinha, yeah, nós, manos de, que, de 80, 85, 84, 80, tudo começa daqui. E, mas X, bem chega na X, X foi um grupo mesmo que, yeah, um grupo que Tarrafal inteiro. É hoje que era tá mais para americanos. né? Yeah, rapaz adapta direto mesmo, para cena surge desde jogo de game, ou começa a ouvir som, depois quando vem aquele som exhibit lá que o rapaz usa, fala, yeah, agora esse grupo que essa faz, faz bom cena mesmo de dança. A partir de lá começa Gianni, nós não tá canta, rapaz tá dança, Gianni tá canta, rapaz tá dança, os X manos começa a pôr flow. De lá que começa também aquele cenas de ouvir rap, hip hop, eu canto rap da freestyle. Então, também naquela época lá que coisa começa a ter mar, mas Gianni já começava a cantar rap há muito tempo. Nunca sei onde que hoje, amor, que vem, de toda maneira, ele quer. É, mano. Já. E bom, Nelson, naquela época, estava atrás de Limário ou nunca existiu ainda? Você sempre de Credo. A minha era pastor fino desse tempo. A hora que se aqui, que me fugiu aqui, que mamãe. Então, tinha um beijo numa discoteca que chamava Chumbo na Chum. Hoje, Bons, bons, já. Chumbo na Chum. O primeiro vez que me aquele cola. Então, você é menino, eu me na escola no liceu. Tinha aqueles meninos mais grandes que tudo curtiu, né? E era só meninos de moco. Não tinha aquele som de 50 Cent. Porque nunca te esquece. Tinha aquele som de 50 Cent, moco som da fama. É, não. 50 Cent é de Max, é muito rapaz. Tem um som que tá para, rapaz, tudo tá. X! Exhibit, yeah. X! Ministro da ciência era para andar, vamos, daqui da vira tag, mas nunca nunca tinha tag eu. Então, naquela época, se você era tag, você tinha mesmo, então. Se você precisa largo, você tinha mesmo, naquela época. Quer dizer, agora era mais difícil, porque os meninos mais finos, já sabe que era de ir Rapaz de para ex de, yeah, de mar, cena, riba, riba Tarrafal, riba Zof, yeah. Menino Ih, estava, ex, cara, passei a sua família na América. Rapaz, tinha muito roupa. Yeah. Cara, sabe só como era roupa. Onde ele bom. Foi lá próprio meninos, meninos, meninos que tu vive rap, era influência de mais. De lá que vem, de lá que vem. ouve rap, te dança Ah, rap. de lá que vamos. Yeah. Ganho, os americanos. Ganho, Era um tag Zof. Chefão, yeah. Rapaz que mesmo, depois que vem o rapaz bem morre, que corre fica mais, mais acima, antes e... Houve um acidente. Antes era, depois vem criar um novo grupo, de Chumbom, Preto de Rua. Preto de Rua era mais para o Li, li, li na bu, na bu estudo, li não algumas referências que bu tem na música, não tem vai, hoje você na Cilar, tá fazer música, qual talvez um sonho realizado. Imagina com um homem na parede, como referência, na, na, com um quadro do homem na parede, Yeah. depois eu fazer som com ele. Yeah. Também não estou quadro de rapaz de Omega, não estou Marito. E vai, tive a oportunidade de fazer música com o Marito. Como é que é estar com o Marito dentro de um estúdio? Yeah, me dentro do estúdio, nunca tenho coisa flecha bom, não para, me com o marido, não para dentro do estúdio, só para aquela gravação. Yeah. Aquela gravação que tem nem 2 horas. Yeah. Como eu digo, antes de gravação eu não estava, marido, marido sempre foi a Real Tropa, antes de, canta, de começar a cantar, ele foi a Real Tropa, antes de sair de Cabo Verde, já foi a tropa mesmo, que sabe, até alguém não está falando, nós era primo, pô, nós tudo, nós trans e tudo, até. Yeah. É, depois, Marito não chega de fazer aquele som lá, foi em 2016, 2015, que para Cabo, que vinha para Cabo Verde. Foi o tempo que vinha com o Black G, com o rapaz. No contra com o Alex, Alex Socorro, que está fazendo Yeah. parte de X, de que é as cabeças de X também, que igual o Vasco está vivendo na América. E me com o Alex, com o Marito, com o Devil K. Staba ta gira na karu, si nu sta nos 4 ta gira riba riba mangi, da volta, ke. Dipos parsi ben ideia na fazi som, ma nu ka tinha beat. Alex parsi ku beat. Alex parsi ku beat, poi beat na karu, gira, txonbon, vida, subi riba, subi baxu, nos so na tenta fai koru, skrebe letra. Nu poi so koru, ya tudu omi da fla di akordu ku koru, fla ya koru é kel-li ya sta rapaz. Marit tinha si senas di grava la na si kubiku na kaza, dipos ya nu kumesa ta skrebe, kumesa ta skrebe, ya bon gosi nu sa bai diretu tudu omi nu sa pa studiu. Txiga bon Marit pripara mikrofoni, ke konputador, e xinta la e gravanu, nu para ke un masimu 2 ora nu sai. Nu sai di studiu, foi na kel dia ki Alex ta enbarkaba, pur isu ki nu fazi posivel pa nu gravaba kel dia pamodi Alex ta baba, sinon nu ka konsigiba si parti. Ya nu bai diretu pa studiu nu grava go, ki nu tivi ki nu grava tudu. Marito ben poi di sel dipos. El ben fitxa son ya. Foi uniku son ma Vali pena. Vali Boa pena e recordason. ten munti recordason. Si un obi kel son la ta ben munti recordason bon nu pasa kel dia interu na karu. Foi ultima vez ki odja Bruno na kel epoka no? Ah, no, 2000 e, no, no, dipos n torna N odja Marito. Marito dos mes antis di si falesimentu n staba li Kabu Verdi. Ok. I bo Nelson, Marito era un algen ki bu ta gostaba di fazeba múzika ku el? Marito? Klaru, Marito, so ki mi i na kes epoka ki n ta obiba Marito, Nton era maritu ku Xeni. Maritu Xeni, maritu Xeni. Tinha Jane. Ami nton mi era más pa Xeni. Nton, sen nu kre, nu ta kria kel un rivalidadi entri maritu ku Xeni, ki es é amigu. Má mi é maritu, abo é Xeni, bo ta fla ma ma maritu ma bon, ami N sta xatia ku bo, N sta xatia ku maritu ku tudu. Bu ta ntende? Nton mi N kria na kel na kel jerason la di di diskuti maritu ku Xeni, kel ki é más bon, bu ta ntende? Kel ki é más bon. Nton mi era más pa Xeni. Tinha nhas grandas trópa ki era pa maritu. Nton, alvês aí el ta pô-m txatia ku maridu sen, sen oia maridu. Yo, maridu ta pô-m oia na óra di ki maridu ta kanta. Tudu ómi ketu. Óki óra ben vês di Xeni ki N kre pa pasa obi Xeni, ta pasa pa barulhu, N ta sai di kabésa ku rapaz. Nton, fika kel rivalidadi si. Má dipôs N ben konxe-l go pesoalmenti, nu anda más ô ménus fixi si. É un gaju rei di kanpion, má sobri kanta ku el, aliás, kes ténpu própi nen ka pensaba ma mi ma mi N sa ben kantaba, sa txeu? Nton, ka ten komu pensa kel-la. Má komu artista, maridu, sima N fla-u kel óra, maridu pa mi. El ku Xeni ki revoluciona rap Tarrafal. Po a partir des ki tudu rapazinhos ben kanta. Jane ku ku vai grava dura ta kanta. So es ki konxeba kel kuza, ntende? Mas dipos ki Marito ku Xeni ben kanta, sima ki algen intende, ah, si rapaz kanta mi tanbe N ta kanta. Nton es kria un un legenda di di fãs dentu Tarrafal ki ka ten komu splika yo. E vai bo ki desdi kes époka, sempri houve kel rivalidadi asin di mangi ku txomon? Sempri houve ou modi? Ta ouviba ma ta manera nu ka ta nu ka ta mutu odjaba si pa ma era menos eu acho. Não, sim, mas musicalmente, era não, tudo sa doce. fala musicalmente, eu acho era tudo doce, não não se fala de música, de cenas de rivalidade de txomon ku mangi, tinha você. Mas vai, é ka ta mutu sentido pa vai di Ka ta txombon. xinti, ya, mi ta sa tudo doce. Mas ele ta saba tudo, ele ta saba mais na mangi di ki na txombon, e ta ben txombon, então ele tinha tropa pa tudo lado. E depois mi também ta daba ku tudo doce. Tudo alguém, ya. Tudo, tudo Ya. alguém ta da ku ali. Ya. A mi também ta da, mas kel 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 i como que ta fla? Como que tu és rivalidade, Nelson? Qual, qual que é a visão? Como que tu acha, mas existe um, mas tem, mas tem existe aquele pô, A tem, minha- tem, é, é na música, é na desporto, ah, não, Não, aquele não, é mais no teu saudável. campo Aquele- sempre, aquele- sempre tem existe aquele Rivalidade na, na, na desporto é bom para cada zona tá para morrer. A mim tacha, nem é ver. É um, é um confusão que alguém tá tenta tra, em vez de estresse tá põe mais ainda. Ele tenta fazer não entende, mas chama um com mangue me um. Mas chama um com mangue é que um nunca vai ser um. E nunca foi um. Claro que nós é tarafal, mas dentro do tarafal tem chambon, tem mangue. Você entende? Yeah. Aquele é um, é um coisa que não tem que estar por alguém na cabeça, para eles entendem. Mas aquilo que significa uma minha contra mangue, ou uma mangue contra mim, não. Mas tem chambon, tem mangue. Agora dentro de toda zona tem um, tem um, a mim não é mangue como centro. Quem está fora para mim entra passa para na buraco. Mas mim não é mangue como centro, não está chambon como, como um gueto, como um redor. Mas nessa vez, redor de centro. Você entende? Então tudo que tem na centro, acabou de ter na redor. Mas também tem que esquecer uma redor, uma mista. Você entende? Porque esquece uma, uma, uma aqueles, aqueles bairros na, na redor de centro, uma mista. A boa gosta de flan, por exemplo, uma chambão, a boa eu que tá puxa para lá. Uma chambão com mangue me um. A hora que eu falo uma chambão com mangue um, qualquer coisa que vem, se vem para chambão ou para mangue, caminho será um, ele nós. Tá bem tudo para mangue. Tá morre mangue é centro. Então tá bem para mangue, não tá feito nós. Me pensa, mas tudo que é de mangue, nós, tudo que é mangue, não, na frente de uma tá tem. Então como que não tá fazendo? Não tá naquele boca que chambão com mangue, chambão com mangue, depois não tá trazendo de nós. Não tá vendo com cozinha para ali. Você entende? Mas que significa, mas mim tem, mim, tudo homem de mangue não tem, nunca tem nenhum inimigo na mangue. Tanto homem, tanto mulher. A oi de mangue, mas não tem tropa. Mas a coisa puxa para chamar, puxa para chamar, você pensa, eu, brother, né? Ele é contra mangue, mas é que assim não. A minha favor de chamar. Você entende? Acabou uma hora minha favor de chamar, que me é contra mangue, não. Que ele nunca acaba com a na cabeça. Mas a hora que ngata puxa para a zona, você entende que ele. Você entende? Por isso que me tá falando, chambão com mangue é duas zonas. Dentro de Tarrafal. Tem chambão, tem mangue, mas aquele nem é ver. Ka ten ki ben fika sima mi. Ten txonbon, ten manki. Ami é di txonbon. Óki N sta la, la Fransa, N ta diskuti ma mi é di Tarrafal. Yeah. Boka bem, rapaz di praia ku kanhata ben ku stilu txeu, N ta sai, N ta bazofi sa ku nha mar, nha kuza ki sta na manki. Ma é di meu. Ma óki N sta di Tarrafal, N ta diskuti boka bem ku rapaz di manki ku txonbon. Às vezes óki N sta dentu txonbon, N ta diskuti pa nha zona ka kre. Ba ta ntende? Pur isu kel-la ka pode leba-l di un forma ki é ka fixi, é un forma suavi. Tudu ómi ta puxa pa se zona. Bu rapaz na praia ka ta kanta zona ponta, otu ta diskuti pa se zona, zona lima, tudu ómi ta buska pa se zona. Kel-la é normal, bu ta ntende? I sénpri ten. Inportanti go, é pa ken pena ka paranoia, ô brother di manha ka fixi, ô brother txoma-l é makriadu, ô ke ke, bu ta ntende? Kel-la é fatal. Ya, kel-la é verdadi, mas N ta atxa ma kel sena la, pode, si bu leba pa kanpu saudável, sima bu ta fla, ki pode izisti. É benéfico pa comunidade, mas yeah. uh, N ta acredita ma, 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 ma tipo, Tarrafal é grande, ma tudo zona tem que ter mesma oportunidade em termos de tipo de recurso ou de oportunidade que ta tem. Aquilo é difícil. Pa tudo tem. Não, nunca sa flow me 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 que é difícil, mas é, é, deve ser possível, tá? De igual forma, para não ter a mesma oportunidade e, e acredita mas fazer parte de um. Que assim, é uma coisa que está lá manque, me que sou de pessoas de manque. Não, é que ka própi. Kel-la ki N ta fla rapaz manenti, kuza di mangi di nos tudu, ma kuza di txonbon é nos di txonbon. Bu entende? Não, não, não. Não, sim, sim. Não, kuza di txonbon é di mangi também. Não, ela kuza, por exemplo, gosta Santa Mara. Santa Mara é di Tarrafal, é di nos tudu. Ma ku ta fla Santa ta ta fla festa ki txonbon. E si o que si? Santa Mara. Festa di txonbon. Pamodi mangi é centro Ya, kel-la ki ta fla, kel-la nos di txonbon nunka nunka ten nen komu reklama pa nos. Si obi dretu, nu sta en benefísiu. Bo gosta ta fla mar di txonbon. Lá baixo, né? Mar de Txonbon. Mas mar de Vila ta fla mar de Tarrafal. Ó, que fla Tarrafal é minha aqui. Bate na grafão. Bom, pessoal, esse mesmo rapaz ali tem dois assuntos que não pode abordar. Eu não sei na cerca de muitos minutos também. Uh, não poderia ter outra temática. Nelson, tem algum tema para no, para no debate, para no pub? Yeah, a única coisa que não tem para falar, você não tem sim é tudo alguém que só aquele vídeo ali, para hoje é nosso vídeo, ó que sei, Teresa, reggae. Um reggae que foi construído desde base, desde fazer beat, fazer, não construir tudo passo a passo, você entende? Desde canta, se não falou que não fazia aquele, aquele tema. Então é uma música que realmente, realmente deve ser ouvido. Mas nem que se espera para ser ouvido para morrer, se não falou, a não ser coisa atrapalhada que não crê. Nunca tem coisa para consciencializar alguém. E deve ser ouvido e deve tocar tudo que aquele som ali, se não está falou. Mas é que tá toca não. Você pode que tá toca. Como que tá toca, que rapaz que sabe amanhã, para bem canta putaria com aquele que lá, para toca. Você entende? E também no seu novo projeto, com Nelson Cristo, já está na reta final de tornagem de um clipe ali, que chama Teresa. Então espero contribuição e partilha de nós tudo para não chegar ao máximo, para não se fazer positividade de coração mesmo para não gira, yeah? Bless up. Assim, então, pessoal, uh, meus convidados, uh, Nelson Cristo e Mr. Vai, nós temos ideia de consumir na YouTube, nós está esse trabalho. Nelson tem algum trabalho individual, mas também com o grupo de Profit e vai aquele novo álbum de que está uh, já está disponível assim, e nós vai também fica atento na Teresa e nós partilha ao máximo ele leva aquela mensagem para dar mais incentivo e mais força e poder para que as mulheres e homens batalhadores que não tem e na Cabo Verde, tá? Nós fica direito. Aquele som, eu sou e por exemplo na Bucanal alguém está difícil para achar o som. Vou ter que escrever o mesmo na, na, na plataforma, na, na, na dia, que coisas ali. Vou ter com 12 I, I, Y ou 2 A. Sim mesmo, normalmente sim. Mr. Vai. Já, V A Y Y. Yeah. N R espaço. Depois um é que tá bem, V A você Y. E eu, eu recebo boa mensagem naquele Yeah. cena ali, mas nome sim tem que estar habituado, yeah. Yeah. Nome sim, yeah. Baralhou. Obrigado para Morel, que ele é vídeo, como é que tá falando? Aquele vídeo promocional para para ta, Teresa, Teresa. para tu Yeah, alguém man. ba Thanks, man. ouvir aquele suporte para noção, Oh, não. para não tentar levar positividade também para andar para frente. Mas para Para nunca, ao menos para equilibrar o custo. Ou não, tem que ser. Baralho. Não. É nós. La família.